Uçup gideriz hazır. Çıkabız Balasağa. Burada da aeroportda. Gideriz her taraf kilgen. Onda o smog ismi kerosin ismi benim iskileyim. Razgınlığa çıkabız hazır. Uçup gideriz Allah birse. Sosyal hizmetlere barıp kaytarga dua kılabız. Almatı üstten частный сектор indi. Tabii kurup yani. Haritamız azdır. Buralarımız. Bişkek turda. Bishkek City. New Delhi. Gideriz. Burada da aeroportda. Gideriz her taraf kilgen. Onda o smog ismi kerosin ismi benim iskileyim. Tarafını bizge köşereler. Bizge koşulaşak. Tarafının içindeki şu bara Vadil Ultra. Dilin aeroportunda Kavralin. Tecrübede de kabir jirgendir. Şunday ne? Bultur. Biz alğabızga biz big motor installatsiya kollar bilen ralasını barmaklar neçiktir koygan. Hazır indi registrasiya yaşapmız. Pasportni kontrol. New Delhi'nin aeroportu şunday ödende. Zaten indiyizler 40 yaştan ustalar mıyık jivereler avizetelini. Ну, почти bütün su mıyıklı. Big az mıyıksız. Şunday resimler var. Checking öttük. Indira Gandhi aeroportta. Şimdi motor ürünler. Aeroport современный, но kişiler ettiler, aldanma dediler aeroportka dey. Çünkü oranğa çıkı bilen başka dünya. Onday kultur, современный motor ayıbır bete sırası. Ben yarım rupi soruyorlar. İman kadar. Hazır men indi oturup gittim. Mesne avtobusga bir Европейский жоқ қанда bir men özüm güne. Kaya varmın, kayala girmin. İnternet yok. Ben size tabarımda. Toplar yürüyor. Odaylar şabakada gibi bildirdiler. İş bilen öyle koyayım yani. İşte ben de gitenge işin şartında. Gündüz buna durduklar indi. Fakat üzerine. İşte kaldırdılar kaysıdır orunda. Ol Delhi, eski Delhi. Hazır izlep tabarga kostun. İnternet yok. Kartı yok. İzlep tabarga gerek. Bayda karangıda jüreyim indi. Kuyar. El bagaj kılmagan. Allah'a tapşırıp barıp jeterimiz indi. Tuk-tuklar jürilerimizde verelim. Bir meseleyi men gittim. Jirde yoqlay turgan kishilar deganimda
Крысалар да чабып жүр жер буйлап, здоровенный, мощный. Нәрсе генә жок монда. Жерде жок диләр кешеләр, ташта. Нәрсә булып бетер? Şu тук-тукка утырдык. गाड़ी स्टार्ट कर यार Бitiyor блокировать итәләр. Иртәнге 6. Уже бардак. Чыгып булмый. Шундый тук-тук. Моторикша. Инде уяна. Bir to'xtovsiz pipildeteler de pipildeteler. İnce uyanıp gele. Bütün kişi yığılgan. Avtovokzal. Şabalar bütüzdüler. Men adresini taба алмагач bir jigitga kelgan edim. Rossiyadan ekan bilgach bek hurmatlab o'z kissasidan 30 rupiy to'lab o'tirtib jiberdi meni adresini anlatib. Shunday xalar. Shu yaqin borada qarag'az. 10 santimetr. Masta ko'chmay qaraga. Masta ko'chmay. Yo'ldan to'l trotuardan boramiz. Şu şeritte var bunda. Şuradaki ışıklarla çok ucuz. Yaktıra başladı olur. Aeroportdan çıkan kayındı. Saat yarım 2 saat bulakam. Var bir tane Osmanlı'da движениялар. Bırakacak. Настоящая Индия. Урамга наконец жол иттим, жуктап алдым. Кызуу 32 градус. Карап кетик. Самый интересный орундар бар экен мында. Ну, көп инде мына интересный орундар, Индия Дели. Кызыклы биналар бар. Мешет менин постултарында. Просто yana teferruatını keseriz namaz bilmez. O iskindi bu. Tura. India'da o'zingiz bilasiz, полная антисанитария. Shunday bardak endi bunda ужас. Вот, шуңа дагы пакетированный ризык кадar Aşağı bula paketированный içimlikler de bula. Bunu korkunç haller. Вот. Şunday Hindistan. Şunday motor meşte kırdık. İskindi bu. Is it old building? How old is it? Şunday motor. Резной манаралар. Ağaçlar da üstüne başlayan indi уже. Ну, обшарпанный инде, всегда Индияда. Не бар обшарпанный. Ne uzakında kruta bulgan. Mene meşit zалы. Mihraplar da var. Balkonda var. Kısati kavyurları barsa циновка. Önce meşitte buldum. Циновка koyuyorlar. Şimdi kalınlılar. Yüzürlükli kondisyoner. Şimdi tışkı kıyafeti. Внешний вид шумный, пристроенный. Романда ЖД вокзал Дели'nin. Ну, один из, наверное, каких-то. Çünkü bu не такой большой. Вид на Нью-Дели. Это железнодорожный вокзал. Я иду в сторону еще большего центра. Там находится
Джама Масджид, Редфорд. Все это посмотрим. Сейчас Индия турында. Относительно безопасно. Бандитизм алай лық кешті деп айтмасам. Çünkü мен түнде де көрдім. Алай бейленушілер Аллаға шүкір болмады. Но бұл приставалар, давай я тебе помогу деп кімдедір қорқытып жіберген мүмкіндер. Вот. Өзіңізден тұра енді. Ең қорқынышы мұнда білесіз нәрсе? Транспорт. Мұнда да столько бестолковый міне. Мұнда вообще жүрүйлер. Мұнда правила жоқ. Вообще без правил жүрүйлер. Шундай бардак, шумадағы мұнда жүресіз екен. Бек қорқыныш енді транспорт бойынша. Бәріген болғыз мақым. Тот поезд келді Нью-Делиға. Жыды вокзалға. Ну что, йөрибез. Бұлай Аллаға шүкір, әліңізде бейленушілер жоқ. Халық дружелюбный. Ну, нәрсе айтасым келе, мен бет енді мыш-мыш йөрим, менің бұрын тығылған. Шуңа бұрын тығылуының файдасы бар. Мұндағы ислер меңа шамай. Сіздің яқшы сизе тұрған бұрыныңыз болса, бітті башлында. Çünkü antisanitariya kapitali мұнда. Сөйлемеймін, нәрсе көргеніз. Сөйлесем, отписываетсіз. Вот. Bu indi старый Дели деп атала. Çünkü тарихи орын. Ней? Міне отлар да үйренді мотор отлар. Велосипедте үйлер бек көп кішілер. Міне шынды хал. Тарихи крепость. И мешіт. Мешітке кіріп шығырбыз. Мешітні қарайық. Шынды мешіт кіріп сұратта қарат оға тұрған орындар. Жерді жол етелер. Мұнда намаз оқидарынан тегінде. Екінші тарда, үшінші тарда бар бұғай. Балалар Құр'андар сыздап айттылар оқушыларына. Қызлар, малайлар бек оқидар. Дәрісінде болдым, оқып алдым. Тегілер бетін оқушыны көрген шықырдан оқыған ақайып болдылар. Қалар үшін ғажайып нәрсе. Нормально жүріп шықтық. Devam етеміз жолына. Мешітке кірдім әлі. Мешіт залы. Ассаламу алейкум. Міне тағам бір мешітке кірдік. Мұндай ғадирек кіне мешітлер енді. Зато практичный. Екінші тажда бар. Тоже балалар білен Құр'ан оқып отыралар, үйренелер. Мұнда екінші таждар да бар. Үшінші орынға кірдім әлі міне. Көре аласыз, базар. Шашауып жүрілер. Особенно строительный микрорайон енді бұл көбірек. Проводларына қарағасыз, проводлар. Құлардың аңлайсыз келсе, міне шойтыр басып тұралар. Все, тығылды. Тігі яқтан да тағылды, бұл яқтан да тағылды. Вообще жүрілік түгіл. Күшілер ақайып қарап тұралар. Шындай пробкалар. Не туда барып болмай, не сюда барып болмай. Артта уже аптырап шыға башладылар. Пешеходкадан матайлар, мопедлар өрей. Әмен барам Джама Масджидқа. Джама Масджидке қадар мен мұнда тағын бір мешіт бар, қарағыз. Көріп тұрмай мен мұнда, аңды мешіттер бек көп, әкемет көп. Бүтісін қарап өтіріп болмай. Мен шылай пробка тағылдылар, не кіра алмайлар, не шыға алмайлар. Мұнда да тігінен де. Мен шылай тұрып жүрейбіз, қарағыз. Машинадағы мұнда кіріп тағылған. Ни туда, ни сюда. Мұнда вообще капитально тағылғандар. Міне сеңа дағадайсен жүршіліге. Міне шошындай Индияда движение. Мұнда смесь. Кім қайда нәрсе ішлеген білмей, қарағыз.
Капитально тығылғандар мына бүтінсі де. Кетіріп түртілгендер. Тарығынан күшке шықтым. 1-2 минут тұрғанмындыр. Кішілер пробкасы болды. Машиналар түгіл, техника түгіл. Кішілер біле қарағыз, пешеходкадан жүрейлер. Ейбір білен тұрғандар уже yürürlük түгіл вообще. Пешеходларға да әлмеғында бушап кетті бөлейм мені. Достар, Allah'a şükür isen soğuk fakat vermediler, toplamadılar әлі. Вот. Mine meşit, Cama meşit. India'nın en zor meşitlerin birisi. Zor bu. Şundan da zor. Allah. Cama masjid deb atalar. Cuma meşit. Kızık, sen meşitke kirip namaz okup çığa alasın. Mine men birinchi bo'ldi. Шығу bilan meşitten сразу сеңа келе деген нендедер индус. Бізде де магический мында да заклинание. Давай біз сеңа айтамыз дейді. Мен айтамын, мен только что мешіттен шықтым бейт. Көрмейсің что ли? Да ладно, давай. Мен сеңа да астрология погадаю дейді. Жоқ, мен айтамын. Ана артығында барасың, бұл дейін, мында барасың, бұл дейін, мында смесь. Мешітте тұра, хиндуистский да тұра, мындай да тұра. Мында енді постоянно әлі этнический конфликтлар болған. Пока более-менее тыныш тұралар әлі. Ну, әлегенде гір ләгішіп тұрғандар бет енді. Шол дин себеплі, традициялар себеплі. Вот шондай қәл. Мешке келіп жетемейді қар. Тарихшылардың білесіз бе? Міне бұл зәңгерлері қорқыныш. Неге дейсеңіз, зәңгерлері электроматарихшылар. Yeşilleri şaptırıp yürü. Aları bitindi ne? Benzinovyaların tavuşları işitilir. Emine elektromotorikçilerden tavuşu işitilmeyi. Uzup da gite, berip de gitirgen olursun, işitmişse kalasın. Kıyıda ve şu 2 yol arasında bir kudukluğuna zıplap yatalar, bumujlar. Manda indi her bir adımda alar. Bar bilesizmi şunday gayrelep yatalar. İr, hatın, 3 balanı gördüm. Mine şöyle zıplap yatalar idi. Kıpkırı taşta maksimum ben indirdim. Şunday şüprek bar idi onların. Вот, мында мешіт қырында енді өзінше авторазбор. Арш гест хаус деген. Я Аллах шәләді хотел. Хотел Мумбай Палас. Міне мешіт бітін қа кіребіз центральный входтан. Мешіт шикарный болырға тиіш. Бұл тарихи мешіт, бик крутой мешіт считается. Вот. Ну, Индияда кәбек көбәйбір, скорее всего, қоқшалы біткендір енді. Teşekkürler üstü. Yazıp cibersi bu ince ağaç iken ben bilmem ağaçını. Bu işitken sizlerin mektepte okuganda endi motor ağaç. Древний Могол diye atalab etildi. Şol Древний Mogollar salgan meşitinde. Alar Indiyada 2-3 gasır boyu hoca bolup turganlar. Вот, Indiya halkında. Hem şuşunday bir köp interesli stроениялар buldurganlar bitindi. Так, төлеулі мекен, төлеусіз мекен мұнда кіру. Мешітке кіреміз. Территориясы более-менее жиштірілған. Çünkü как-никак мәшіт. Аллах шүкір, пока беленушер болмады. Мұнда даже газон бар, как ни странно. Индияда бұл роскошь газондар тұстыру. Ну, не инди, как всегда инди. Don't worry. Ayaklı saldıralar. Ben birinciden жүрейін bu қызуда. Birinciden kırpmayımız şalvar bulurga tiyiş, ili sari bulurga tiyişti. Bayılıktım ben. Вот. Şuna barıp aldım sari. Benim indi sizler kaplangan nağalar ayteler. Yok, şalvar kırıp uzun bulurga tiyişti. Sonra şunday sari aldım. Yarak tarihka kalır üzüne bir. И, кстати, мешки киру бесплатный тугель. Как бы это странно ни звучало, даже обидно.
Ну, bu meşte kırıyatılı iken 300 rupi tülerge tiyirsin иностранец. Meytem namaz okuyayım ben, meşte kildim. Нам без разницы, tüle все diler. Şundi problema. Ну, tülerge prидется manda kilip de indi kurmuş giderge. Dostlar, kırdık meşte işine. 300 rupi'nin tülerge turu kildiğinde. Bu da yana katmayız, Türk Hindistan'a kadar бесплатно day. Карагыз. Опять же шел Средняя Азиядағы стиль, внутренний двор, окруженный мен шушындай колоннада белән, портал 1, портал 2. Һәм инде сезгә кызык булса, хөрмәтле дуслар, бу чын барлыкта да Средняя Азияга ошаган дип уйламагыз бу видеодан. Бу Средняя Азиядан килгән традиция, чөнки Бабур исемле среднеазиатский завоеватель, буталмасам ул Худжантанмы, каяндыр Самаркандтан, Бухараданмы, ол великий моголларны уйыштырып җибәрүче бер падишаһларның берсе булып торган. Шуңа да ул основатель великий моголларның. Һәм шуңа да менә среднеазиатский стиль монда күченеп килгән Үзбәкстан, Таҗикстаннан. Ни гаҗәеп. Хөрмәтле дуслар. Үзбәкстаннан, Таҗикстаннан килгән традиция монда күрә аласыз. Менә шундый хәл. Ну, нәрсә әйтергә кирәк? Зурлыгы Регистаннан бәләкәйрәк. Вот. Но отделка манаралары бигрәк кебек. Но үзенең шармында башка төрле шарм. Үзенең матур шармы бар бу мәчетнең. Кешеләр. Монда бу уже туристический объект инде. Менә ни? Тәһарәт алырга урын. Күрә аласыз. Кешеләр тәһарәт алалар. Монда бөтенсе җыелган. Индислар да бар монда, индислар да, туристлар да бар. Хиндуистлар да, мөселманнар да. Шундый традиция бит инде. Минем пока тәһарәт бар. Ишкә кереп карыйк. Менә ишке зал. Бик зур түгел икән. Бәләкәй генә. Ну, Средняя Азияга бу отделка буенча сильно проигрывает. Иштәге мондый матур отделкалар монда юк шул. Ну, үзенең шармы бар. Монда бөтенләй башкача индийский шарм. Шундый матур видлар. Монда бер генә михраб түгел, монда ничә михраб. Бик матур, аккуратный. Но 300 рупия слишком кыйммәттер дип уйлыйм мин моның өчен. Слишком кыйммәт. Если только менә монда йөреп менеп карап була әле. Күрергә була. Монда эшләр җайлы итеп утыралар. Kızıl Ford, Krasny Ford degende anda da barabız hazır. Mene karagız. Cemil Mask. Registan'ın kopyası. Kısa taş kuzu. Basıp тұрған taş. İkindi namazı. Мәзин белән таныштым. Сөйләштек biraz. İsmi Усама. Егетләр намазга киләләр. Менә тәһарәт ала торган урыннар монда бар. Ничектер татар азадына шап китте әле бу моның. Мәйдан бүген ничек әйтәсең, Мәккәчәме?
Medine Şam'ı, eli İstanbul Şam'ı. Hazır gidip kurtartırım dedi. Padeliyski ittirip getirmen dedi. Bu Padeliyski'de fakto bizim Tatarstanski'ye aşağıdan. Mezinin bulması teginde benim bunda. Sovetskiy Soyuz'un resmi flagı balkıp tura. Delhi'nin centrında. Bunda komünistlerini yaratalar. Bunda da özünün местный komünistический partisi var. Olay takarat oldu. Hazır etisi kötüp duradagan. Meşitke barıp namaz okuy. Etisin babası mı? Gittiler. Eti bilen oğul namazga. Hadi biz de varıp kuşulabız. Mine kişiler kimdir mine basmıştan kimdir düşe, kimdir kere, kimdir şağa meşitten. Prostoy indiyistler mine jiyildiler. Hatın kızlar mında iratlar oturalar, arşıylar alpaka. Azan kıymet arasında jüriler, bizim ahrani jüri mında karab tekşirip hatın kızlar şeşleri basınan aşık, namazga basır aldığından kolun üstü türünü biteler, bütün evini kaplap gözlerine çıkıp kala. Abalay basınan şeşler aşık yürüyünde. Selamünaleyküm. Yine mezin Osama. Adamlarla korunmaya namazını okup çıktık. Bir gerek zor kadar çıktı. Bu ilki 4 dakika namazını ben 15 minut okuduk şimdi. Ona bitirmiş o zaman koşuk kişilerini. Jingilgine koyduğunu namaz Suzola koy vakti. İkinci yağından çıktım. Buna göre olasınız bu yakta vakit. Bunda da kişiler oturalar indi. 40-50% sadaka soruyorlar. Fakat düşersen kolundan talep alır garize. Prям чуть не ксenge kireler. Bunda bazar hazır. Огромный гигантский базар ahır görüm bitirgen. Hatta bütün Delhi bazar deb aytsam bo'lar endi. Вот, dostlar, hazır Kızılfurt'a bararak gerek. O где-то kilometr yarım. Bunda barıp jetip bolsa. Tak, kimge şeynikler kerak aytыңыз. Bararız. Yaxat bu yine birinchi marotaba morjniy oldim. Temli, kısaçı. Mana buna o'xshab qarag'iz. 5 shaka bar. Kuptoga 20 litra rupiy tura. Rupiy почти rubl gibi giddi. 1 rublda 10 tiyin. Temli, tekşadı. Mana hurmatli do'stlar, bunda только что tiyin yugurib yurgan belishki. Jot qochdi. Shu shog'ash Madridda yugurib yuriydi. Men пока Kızılfurt'a varam. Mana bunda bir meşke kelib jetdim tag'in. Тоже tarixiy meşet. Oyatmasalar gerek. Şimdi belki yine, но интересный стройка. Территориясы var. Kısa meşler şunday formatda tıştan massivni ko'rinadi. İçten zalları büyük belki yine. Meşitler o'zi в основном шунday прямоугольный, вытянутый. Но içteki залlar не сказать, что зур. Вот. Bunday akkuratligini, qiziqligini meşit. Но bunda, конечно, juvib chiqira kerak endi. O'zlari oyoq kiyim bilan jo'raga qo'shmaylar, o'zlari bunda shublari mo'yindan. Dostlar, kelib jetdim.
Delhi'nin главный достопримечательності. Қарағыз. Бұл Red Fort, Красный форт. Древний замок индийский. Бұл тоже қимметтір енді. Мешітке кірген үшін, мешіт, кстати, көрініп тұрамында. Мешітке кірген үшін 300-ін сұрадылар. Мұнда тоже 300 болар енді, 500-ін сұрамасалар әлі. Мұна бек мотор. Бек интересный. Мына бұл қырайы бітті. Қазір бұяғы баштанды. Зор екен бұл. Мероприятие hazırlanırlar. Eline var süteler mi? Bunda kısaca Indi'de 3 günlük bayram bulgun. Muhandas Gandhi bayramı. Hani birkitler şüp yürüyor. Вот. Аккуратный мотор. Bunda хотя бы чисто. Bunda şu batırga yaramay. Yakınlık gelip жетем. Центральный входқа. Şimdi kızık keyfetler öyle görünümünde. Центральный вход толик, ama bu motor orna ekan. Mine India'nın flagı. Вход koyasın bunda. Görünüm taptam mine bunda vход. Hazır mine bundan kireye gerek. Nişasım sıralar ekan. Ticket counter degan mine bunda. 950 rupiya. Bizning 1000 so'm. Buni kirib ishdan qarorga. Yok, men o'sha internetdan qarayım. Tıştandagını ko'rganda жетті menga. Bek qimmat. Bugun bekli уже все. 5:30da bekliler. Hozir 6 olur skoro. Şuna шығушылар гана қалды. Ой, попугайлар şu biri qarağız. Hep yeşil попугайлар. Yeşil попугайлар şu. Көгершіндер de var. Көбірек попугайлар bunda. Көрсеңіз енді. Yeşil papugaylarını. Вот. 950 rupiya 1000 so'm. Qimmat. Pek qimmat. Chaqdan mana bir sigirib kelar, so'raylar. Yerimde mana hozirlar mana bunda тоже organizatsiya var. To'li xarammi, to'li narsami kirib ko'rib ketirdim Allohga topshirib. Ichiriga kelib jetdim. Bek интересный şerem mujik o'tiramında. Mende yo'qmi bu? Kirib qaraylik ishlanasam ekan ko'rib. Jainistiyga oyoq soldırdılar. Jain degan shunday buddistskiy bir направление endi, ayrim bir din kibik. Shuni ko'rib ketigali. Jonli qiylar butun sizlarga. Meditatsiyalar bunda. Fotoğraflar, söyleşiler, fikirleşiler. Şunday orunları var. Интересно. Что-то bu haram aşamağım böyle indi. Birds Hospital degan bunda. Esasın bu вообще. Anlatıramıyorum bunu. Şunday храм, Jainistский храм. Şunday zallar var. Bunda bir küçük görüyorsa bilmeli. Başkanın çözüm sizin için. Şimdi böyle resimler, храм. Bir направление буддизм şunday. Mana bu главный зал. Motori edi. Jainistskiy nini qarab chiqdim. Hozir meni red qabızdılar nini. Kanapini motor pasketib ishlab turadi. Вот. Qarag'is meni shu Jainistskiy nidan xramdan chiqdim. Nima ayta olaman endi? Bek uzunchalikli bizga Yevropa kishilarini bu dinni anglab bitirgan bek o'xshaydi ekanda. Elinde işe pişiren mujik, даже штансыз трусиксыз жүріп кішілерге вағаз сөйлей екен. Шуңа біздің башқа бек сейбітмейді андай бір. Так, мына мұнда тағы нелер храм. Анда көріп кетірбіздар. Дегенде дальше мәшіт бұғай. Умра Сингх Нур Primary School. Школлары Сингхларының. Сингхлар школасы.
Анстан bir направление. Onun da tamam bir indir üzüçerlikli hramları var. Kirip barab çıkarız. Şıkta ben bu nege kirip Jainiski hram mı, Krishnaiski hram mı dakan sanla bitirmedim. No şes etkende cemaat logически anlatıp bitir almayayım bir nerse kurdum. Elen indi fantastiski dünyaga kirdim gibi. Anda elen indi sıyırlar da var, elen indi zenger kişiler de var anda. Elen indi skulpturalar, elen ağaçlar, elen indi ebirler, juvalar, sıfıralar. Benim için sınıf başka oldu. Anlamadım ya şimdi seyken. Toli gıybet kılatırgan urunları, toli nefes getirgen urunu. Bizge Avrupa kişilerine şişetkende вообще anlaşılıp bitirgen derse buldu. Anlamadım. Yarar öz yaklarında öz gazetelerini çıkırgan indi. Bu Jainizm, Krishnaizm alabetinde elekike dinler. Mataşalar indi. Kirip dolaşıp deseler üretip jirip bulmayın. Şimdi haller. Şimdi haller dostlar. Anla bitirlik eber olmadı. Benim için bir nezek mesele oldu. Jainizm'de anla bitirip bulmayı indi bizim anın için başka şey yaşarga gerek devirine. Bizim yapmışız anla bitir olmasan devirine. Hazır devam ettim yoluna. Olda meşit gibi eber var. Meşit bulsa. Anda kurup getiririz. Uram. Bunda местные культурный дом зданиялар da var. McDonald's'a korunan ötekinde. Вот. Gün boyu bazar, tüm boyu bazar. Bilmiyorum kaya şeylerdir bunlar. Bir toktavsız bazar, bütün deli bazar. Fayda var mı? Hani kulmekler de var bunda. Bütün jir bazar. Meseleler gene yok. Kurup gideriz şimdi. Turbinan taptım. Kupollar bilen. Ne meşit tuguldur bu. Erindi organizasyon yaşagan kupullar bilen neler bilen. Sikihlarning neyine kirdim? Sentrlarına. Sikihlar sentrda kirgetiniz ekan. Sen qoldirga teshdi o'zingning oyoq kiyiming amanda. И boshdan shunday ularga kirir uchun. Ularning sentrlarına. Tidkar anhad vaje आनंद सुनो वड पागियो सगल मनोरथ पूरे पार ब्रह्म Bunlardan yine kirip çıktım. Temple'da bir tane Sikh Temple. Organizasyonları. Basa более менее интересный oldu. Во-первых, ne saytırek gerek. Ne? Manda şista. Endi pişirak edenler tugul, bunda şistalık, jiyiştirilgan, bunda tertip, bunda даже вооруженный охрана Sikhi. И стариклар bilen, mıltıklar bilen tugul, kılıçlar bilen. Men size söz aytayım. 2 mujik kopyo bilen, 3 mujik kılıç bilen basıp turalar. Begirek kızık buldu bu. И ne? Kaviyorlar meşitte kebek. Bir nendi tege Krishnalar, bir nendi anda Vishnular yasalmagan tege zenger kişiler, moymul kişiler, anda 8 kullu kişiler yok. Sikhski hramda вообще bir nendi süreç yok, absolutno. Meşitke kirgen kebek, motor mozaikalar, motor remont, yaltırap tura, akkuratno. Bütün mujiklar da tege çalmadan türban kiygenler, обязательно türban kiyseler. Вот, и dua okup oturalar indi, şularını qarab geldim. Ezrekken uçurub aldım, көргенсиздер. Вот. Теге қалған буддисттар bilen шағыштырғанда, кришнадар bilen шағыштырғанда, мынсы еще более проще аңлашыла тұрған енді. Теге бізге Европа халқына чиста, плотный, аккуратный, вообще чиста. Сикхлардың организацияларында, тәртибанда. Тегелерде бардагырақ енді чист еткенде. Вот, шундай не, таныштым бүгін. Мәчет, Кришнаистский храм, буддистский храм, Sikhski храм, Sikh, şunday din ol. Bu şunday haller. Gerek bana şu bütün organizasyonlarda tapışki mafyası var. Bütün üstüne kirgende, что meşit, что budistski, krishnaitskilarda tapışkini saldırıp bir kişi qarab oturalarını. Yeki целый yani Sikhlarda kebek anda tege garderobni kebek. И bütün üstüden kütüp turası ile sadaka. Sadaka sistemasında
Kirgenden başlanıp gide, işte, ortada, kırıyda bankomat aparatlar turadi. Eğer nalishkin şu iken kartı bilen to'lay olasın, anda bir xramda 10 aparat turgan mavjud. Kartoshka bilan ko'chirasan sadaqangni. Meshitda tur shulay. Bütün meşitte de kartoshka aparat tura. Sadaqangni kartoshka bilan ko'chira olasın. Mana shunday hallar. Bütün südegen akşalarga turisham. Men so'radim endi krishnaitlardan da, meşittagi mullalardan da, mescidlerden degen devlet yardım etami yo'q dedi. Mana shulay kishilardan yordami yaşaymiz deydi. Mana Fatihpur meşidine geldim. Bana görüp akşamda yastığını okudum. Şunday bina Fatihpur meşidi. Mesela mihrapları şunday. Şunday huzur meşidi bu o'zi. Qarag'ız. Bütün bu meşidin o'tirgan dvori. Тоже eski tarixiy meşid. Bunda rekonstruksiya var. Yigitlar Qur'on o'qiylar. Mana bunda bo'lmalar var, kishilar turgan bo'lmalarda. Shakillar turi. Ishki basseyni var. Şu baseynda kishilar taxrat olar. Вот. 3 vhod var. Bisi bozorga chiqa, bisi bozorga chiqa, bisi da bu yoqdan bozorga chiqalar. Mana tegi qolgan xramlarni yurib chiqasan, bu boshqa dinlarnikin. Вот dinlar постоянно kiyib yashamni tinchlik, shunday умиротворенность. Qarag'ız, bir kim bir qo'yoq qo'yib shopmay. Yatagida dinlar potuq qashlar misin? Potuq kibik. Bunda toptanish, akkurat motor. Mana meşit. 4 kilometr qaytırga, şulay yiroq ketgan Mexostildan. Amındağı probkalar bilan bu 1-2 saatga so'zdirgan bo'ladi. Bunda вообще yurib bo'lmaysan da bo'ladi. Kishilar butun yurdi. Yurib chiqir buzilla bersa. Probka shu sıyır yuri, sıyırga ko'tine tiyibda bo'lmaydi. Turmaga o'tirib tashaqlar. Такой бардак bunda, ужас, tığılıp ettim. Bütün esa tığılıp etken. Özleri probka yazsalar da özleri aptırıylar. Uçuk şulay buldu endi dep. Uçuk çıqırgan bunda tiyoqqa, mena tiyoqqa çıqara gerek. Çıqu mümkinçiligi yo'q. Mena onu qo'lda taşıylar. 1 kilosukni 3 marta verip chiqdim. Kartada butala. Probka bo'lgach o'sha anlaşılmay. İsmi degen bir tane ol Periklios'un bilmezsin çek. Her Ramu Road. Вот sana Her Ramu Road. Bu talep ettim. 3 merde bütün da süre yürüdüm. Tüm muhakkak jogalttım. Bolимени varsa bu bunda. Bu yak kapitalini tura. Вообще kuşalmıyorlar. Yani bir tane kubisi либо велосипед, либо ручной, тяговой. Kişiler bile kol bilen tartıp paralar. Bana qarağız. Elendi turib alır. Elendi bir de. Setoşçiler alıp постоянно. Optırışın mesela. Taşıyorlar. Könüntüneseler taşıyorlar. İrtengi 4'te de taşıyorlar. Hazır kişi 9'unca gitti taşıyorlar. Taşıyorlar durumunda. Korka yürgenim bu probkalardan, merilen işlerler deyip. İtogi как местные меселерden kurulup buna bütün jirde alır. Kстати, şu sıyırlar sebeple probkalar buna toşu yeterlik. Yani bunları более-менее нормально oturganlar. Şahar boyla biriler tuda. Vaga da zorası da hazır как местные yürüyüp biriyim bunda. Oralarından yürüyüp sikirip çıkam. Şunday hal. Bunda iratlar bana tübül hatun kızlar da yürüyüp kıştı. Hazır gitti, bir muhatta var bir hatun 3 balasını tırtan. Özü zararlı skuterden. Şunday turbalar koşuyorlar. Kolaylar, timirler. Neseyre taşımıyorlar bunda. Könüntünü taşıyorlar. Hostela koydum gittim. Bir şopladım koymayayım çünkü hostel вообще şamayım ama. Очень шамый.
Bütün yoktan da. Ну, nasıl поделаешь? Faydasın başka yerin bulmamış. Плюсы var. Tübede bir şunday kuchня, столовый. Eşik deliğini kurup bulabildiğinde. Şulay. Artık maklanarlık evi yok, но хоть какой-то вид. Это когда самолет утра.